Bro, know seh di girl gi back bun, dawg? Wah yuh a seh to mi? Yeah, bredda. What can go so? A wah mi just seh? Dis cyaan real. Bredda, wah yuh just seh? One eat, one eat, one eat, one eat. Watch ya, watch ya. Bredda, yuh good? Mi nuh know wah a gwaan, bredda. Nuh gwaan, mi dawg, nuh gwaan, mi dawg. Yo, yuh possess, bredda. Mi nuh know, dawg. Nuh seh so, man. Nuh seh so, man. Well, mi call mi pastor. Beg yuh, one eat, one eat, one eat. Yo, pastor, come fast, please. Come quick, come quick, pastor, please. Fast, quick, pastor, please. Please, pastor, come quick, come quick. One eat. Yuh know yuh haven't been paying your offering since lately in church, yuh know. Pastor, nuh bother wid dat. Pastor, yuh nuh forward mi gate, man. Yuh nuh forward mi gate, man. Mi seh, guys, what can go so? What can go so? One eat, pastor, help him, please, pastor, help him, please. Mi seh, guys, what can go so? What can go so? What can go so? Lord have mercy. Nuh seh so, man. Nuh seh so, man. Nuh seh so, man. Lord, protect your son from these demons. Watch out, wah gwaan in yah so. Mummy, mek di pastor cook. Yo, mi free. Praise the Lord, praise the Lord. CJ, come back, bro. So yo, mi offering. Mi soon gain money, man. Yeah, move some soon gain money, man. Let mi tek weh yuh blessings. Gi mi mi offering. Hey. Ah, Tio. Ah, respect. May the Lord be with you. Yeah, man. Respect, pastor. Respect. Looking forward to seeing you guys this Sunday. Yeah, man. Yeah, man. Him nah see mi.